kai angkai positively ang wansugui naimani borno kai tor samu nang mase chini jamati aju khoroksa tongo chin chak marok botongo chin tripura de bor marok botongo borok no ang khaklayok kai tor borok no samu nang mase awni bago si taklay jot tolislay chini Christmas joto jagao no ang nai mani chini triprao kuno din onnanno bochoro kuno din advance Christmas asuk khai celebration nung yakho advance Christmas asuk khai celebration nung ka chini association ni bising bonorok sawi mano o hathai kotor area o asuk taklay chung klaya panong sai mano tobu onnanno bochoro chung chini yang Kailasar area wachung asuk advance Christmas khaya tak lai khai protective parao no protective community based Adivasi Bru Halam community based obo advance Christmas ni pore advance Christmas chung klai phaika asuk khai Christmas no tui bui pura khaba sawi Christmas klai lai mani taklay siang nuwa orok hathai kotor phaiwi taisa obo ani puila Christmas gathering henoi pura hathai kotor area ni motha mondali rok chung obo hai khai gathering khai lai Christmas ni salo chung subrai Jesu Kristo achai mani salno borom riwi chini rang ri bebak chini samung kwbang matong marok nok huk khibiwi oba ke gathering khai mani oni bising tunu chini subrai Jesu Kristo ni kung chugan hene ang khaklayo belai khen chung ham chajak tini chung belai khen ham chajak tam ning khai chung hai Christmas khlai maya chung hai Christmas paliwi maya oba hai kwbang matong chung sawi mana pia borok bo sak no henai chung bo ham chajak tamen khai dukho kosto ongoi tong majar tong phana o Christmas ni sal nugui mangkha henai borok bo je matui khai borok bo obo kaham go siwi obo kai to ni mochung tui go siwi borok bo tong thogoi no tonga no haima tong juddom ni bising ngotong nai kwbang ma tong Ukraine war kwbang ma borok thuikha tau bo oro Christian rok kebo girjao bo thangoi maya Christmas to durer kotha thik obo hai kheno Israel hao bo Israel by Palestine nanglai mane obor notoi bo oro Hamas war hinui arabo Christian rok kwbang matong lak Christian tong chung hai Christmas palilai maya tobo borok bo je obosthao tongo a obosthao na borok bo tong thogoi tongo na hai ma tongo